Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorí. Aññí yó ki así, bála así. Aññí aziya cúru goijjúm dé grade 4 or Tengkenza kúloiyóre ki goijjúm? Goríbar agottún eçé hodún sába asé, añára e sábagín saái félaiyum. Eçé duún gas dahá zar, úun óiye dé tal gas, thémbang hoó dé eri, tal gas. Arekkán ki dahá zar, gór dahá zar, gura mikká. Ar uggúa manúicor hañdor mazé duwá góra dahá zar. Muúmor góra zibá asé íba kúci mikká lager, fisór góra zibá asé íba ferecan mikká lager. Ar kiyólla añára sába loi erat fare, eçé duwá suk diyé ar gal diyé. Tar bade maincór suk sailé dé gal sailé ót fa. Étalla fisór góra zibá asé íba ferecani mikká, muúmor góra zibá asé íba cánti mikká dhoilla dahá zar. Ar manúicor matár mazé ekkán ki asé, bong fori bainná asé. Toi aró tolottún manúice faniré áñçadde dahá zar, faní goli zargói dé dahá zar. Ar uggúa iddhiya dahá zar dé íba óilde fathkúa. Toi iín gorédde bekkín íbar nizolla gorér fán lager, oinno zonolla noó, íbar nizollái gorér fán lager. Te añára fori sailé ki gorí faijjúm dé, ót gorí faijjúm bóli ar acá gorí. Fori sai. Tengkenza kú. Ókle nalú pumbi. Ó hoóde góra, klei mani gura, nalung mani duwá. Duwá bóle gura górár kissaré hoiyúm dé añára. Eçé ze hotágin hoiyúm, e hotá hoiyúm dé bekkín duwá gura górár bóle kissaré hoiyúm. Leçó takuma le tama ji tayo citede. Tuga yene dai. Tau to ye atwa ye ten le cide. Ye ten de aka. Ókle nalungu. Tumbi thembade. Mani re saiyó. Leçó takuma. Ekkán bilor mazé. Mani al saic gorí fare dé, kéti hola lagai fare dé. Íbaré ki bóli hoó? Bil bóli hoó. Ekkán hál bilor mazé leta mazi uggúa bóle dhoóñr bóle háilla accíl. Te yó cíde. Ekkán bilor mazé uggúa bóle dhoóñr uggúa bóle ki accíl? Háilla accíl. Ibá ar zonor háilla ham goródde noó, nizorgín nize goródde. Tuga, tu hoóde, e zibá ailla hoiyé manúic íbaré buzáiye dé. Tuga, yene dé. Fottí din bóle házinna házinna bóle. Tau dun ye atwa. Tau mani háiballai, tau mani estemal goríballai. Háiballai, estemal goríballai, use goríballai. Ye tin le cide. Faní ókkolore ki goittó bóle? Háñçaitó. Ye tin de aka. E faní áñçar thaimor mazé. Yókle nalungu. Góra dunuwa loiyóre. Tumbi thembade estemal gorí goríyore háñçaitó bóle. Faní áñçar thaimor mazé bóle góra dunuwa loiyóre, góra dunuwa loiyóre bóle estemal gorí goríyore faníre ki goittó? Háñçaitó. Háñçaitó neledde dekón. Ebála lamattú sai, góra dunuwa ekkán giyar mazé kumor dhikká zaga asé, yíanor mazé buwá górai asé. Uggúar tolottú zibá ferecan mikká asé, íbar tolottún ki asé, fáçare dahá zar, sábate dahá zar fáça de, añára sailé hot faiyum. Ókle nalumba, talunga dho. Ógongkle, ógongkle fibame, no talunga dho, aucema, eine tede. Ókle naluma, e góra gura góra dunuwartún, duwá gura góra asé dé e dunuwa. Talunga dho, uggúa bóle, ógongkle fime, ógongkle fibeme. Hoóde, uggúa hoóde, duwá gura górattún uggúa góra bóle ki asé? Gom asé. No talunga dho, ar uggúa zibá baki zibá asé íba. Aucema, tolottún bóle, au mani tole. Tolottún bóle, eine tede, fáça asé, ei mani bóle fáça. Mani fáça ariya, fáça ze hono kessú fáça de íbaré bóli hoó de eriya, au take de íbaré ki bóli hoó? Ein bóli hoó. Tolottún bóle, uggúa gom, duwá górattún uggúa góra bóle gom asé, ar uggúa góra bóle tolottún bóle fáça asé. Tolottún sai, yá manúic aiyé faní loiyóre, faní tuli, fathkuattú faní tuliyóre, yíanoré bañc diyóre rosí bainná asé de íbaré dheñhol bóli hoó de, dheñhol diyóre faní tuliyóre, faní loiyóre háñça zargói. Ar tolottú faní goli zargói de dahá zar. Honnáttu golor hoói no fari, fori sailé ottó. Leta mazi, ye thendai, eine de, ókle, becema, ye စွန့်စားနေတဲ့ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် လက်သမားကြီးက ရေတင်တိုင်း အခေါက်ရေ ပိုပြီး ခဲနေရတော့တာပေါ့။ လက်သမားကြီး é zibá eilla zibá asé, íba zibá manúic óiye, é manúic íba bóle ရေတင်တိုင်း faní añçát ei ne de, fáça gorá uwá bóle, ဦးကလေး ဘေးချေမှာ hóde, górár hóde, dhákottún hóde. ရေတွေ စိမ့်စိမ့်နေတဲ့ ပါတယ်။ Ki asé bóle, socí socí bóle faní forer. Manúic óiye zehén, faníre zehén añçár, manúic óiye faní añçár de thaimor mazé zehén, fottúdin faní aziya, fottúdin azinna beinna faní añçá de, é tunote tunote riya. É fáça gorá uwár bóle dhákottú bóle ki foittó, socí socí bóle faníre foritó. Sábor mazé foredde dahá zar. ဒါကြောင့် étella bóliyeré, လက်သမားကြီးက ailla uwáye bóle, ရေတင်တိုင်း faní añça bóle, အခေါက်ရေ ပိုပြီး háin bóle, ရေပိုပြီး añça bóle, ရေခဲနေတာ တာပေါ့။ Ki óigiyoi, bec óigiyoi bóle. Abar sai, étella bóliyeré bóle, háilla uwáttu bóle, faní añça de étodin, étodin, éto motta motta bóle, háin ókkol bóle ki óigiyoi, bec óigiyoi, ké, káko pase ké, ké hóde, bariyeré añça dibári, mani tuliyeré añça dibári. Górattún fatkuattú faní tuille, íbaré ké bóli hoibó. Mani, ar sá hodin, samil loiyóre honomikká bariyeré aijjé, íbaré ki bóli hoó? Ké bóli hoibó. Salonoré ki bóli hoibó? Samil loiyóre baijjé de íbaré ki bóli hoibó? Ké bóli hoibó. Káko pase ké, ké mani tulon, baron, íbaré bóli hoibó. Íbattún ki óigiyoi, faní añça ki óigiyoi, háin ókkol ki óigiyoi, bec óigiyoi, háñça bec óigiyoi de yíanolla bóliyeré. Nisottú sai. တစ်ရက်မှာ အိုးခေါင်းကလေးက အုတ်ခြေ အိပ်နေတဲ့ ဦးကလေးကို ဒီလို ပြောတယ်။ တစ်ရက်မှာ eddin, အိုးခေါင်းကလေးက zibá gom gorá zibá asé íba, အုတ်ခြေ အိပ်နေတဲ့ tolottún fáça asé de íbaré, ဦးကလေးကို ဒီလို ပြောတယ်။ Endilla goríyeré hoiyé bóli. Eddin bóle gom gorá zibá asé íbaye bóle fáça goráre bóle ki goijjé hoiyé. Eçé duwá gorá dahá zar. Áddi asé de óiye de íba óiye de gomma, átsára asé de íba óiye de fáça uwá. Dunúwa dahá zar, te añára fáça de toi íbaye háddi asé de íbaye hodin hotá hoór, ki ki hotá hoó de añára yíanoré saiyum. မင်းကြောင့် ငါတို့ ပိုင်ရှင်သမားခင်ဗျာ ပိုပြီးတော့ ပင်ပန်းရတယ်။ မင်းကြောင့် tolla bóli hoóde, ငါတို့ añár hoóde, ပိုင်ရှင် လက်သမားကြီးခင်ဗျာ hoóde tolla bóli hoóde, añár hoóde girót zibá asé íba hoóde, ပိုပြီးတော့ ပင်ပန်းတယ် hoóde becá-becí hoóde ki ói zagói, hóran ói zagói. Gom gorá zibá asé íbaye ubáre botbaçar de ki, tolla bóli hoóde, añár girót zibá asé íbattu hoóde, bec hoóde ki ói zagói, bec añça foré de tolla bec ki ói zagói, hóran ói zagói. Endilla hoiyeré gom gorá uwáye hóraf gorá uwáre hoór. Aró ki hoór sai? မင်းက ငါ့လို ရေကောင်းကောင်း မသယ်နိုင်လို့ အခါခါ အခါခါ သယ်နေရတယ်။ မင်းဟာ အသုံးမကျတဲ့ အကောင်ပဲ။ မင်း ငါတို့ လယ်တောထဲက ထွက်သွားလို့ ပြောလိုက်ပါလေဗျာ။ Ki hoiyé saiyó? မင်းက ငါ့လို tui hoóde añár moton hoóde, ရေကောင်းကောင်း faníre hoóde bála bála goríyeré, မသယ်နိုင်လို့ faníre hoóde bála bála goríyeré ki gorí nofaré, သယ် mani áñçon. Bála bála goríyeré, gom gom goríyeré hoóde háñçai nofaron. Gom gorá uwáye íbaré hoódde, tui hoóde añár moton goríyeré, faníre hoóde gom gom goríyeré, bála bála goríyeré hoóde háñçai nofaron. အခါခါ အခါခါ tolla bóli hoóde bar bar hoóde egeza egeza, သယ်နေရတယ် áñça foré hoóde. Tolla bóli hoóde egeza egeza, esa tolla tinke fáñça foré de, eçé sóke fáñça foré, faní goli zagói de, etolla bóli uwá. Te ete itaré botbaçar de. အခါခါ အခါခါ tolla bóli hoóde bar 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 bar, egeza egeza, သယ်နေရတယ် áñça foré hoóde, သယ် mani áñça. မင်းဟာ အသုံးမကျတဲ့ အကောင်ပဲ။ Tui hoóde honó hoóde estemalot nogólos hoóde. Tui hoóde fáça uwáre hoódde, tui hoóde honó hoóde kiyót nogólos, estemalor mazé nogólos. မင်း ငါတို့ လယ်တောထဲက tui hoóde añár hoóde bilottún hoóde ထွက်သွားလို့ ပြောလိုက်ပါလေဗျာ။ Tui hoóde añár bilottún hoóde ehón hoóde ki gorí zai, neeli zai hoiyére gom garawáye háraf garawáre ki goijjé, botbodháiye. Te eçé sába dahá zadde háraf garawáye laçí loiyére íbar hossor buska tuska baniyére neeli giyé de dahá zar, góror baáre dahá zar. Fori sai, အဲ့နေတဲ့ အိုကလေးဟာ e fáça gorá zibá asé íba, e mane fáça hoiyé de, fáça gorá zibá asé íba, အလွန်စိတ်မကောင်း အလွန်စိတ်မကောင်း ဖြစ်သွားရှာတယ်။ Hóde, íbar hóde dil bóle ki nái, cánti nái hóde. Íbar dil cánti nái. Fáça gorawár bóle dillán bóle ki nái, bicí hósara bóle, bicí hóde dil bóle ocántit mazé fori giyói. သူဟာ éte bóle အသုံးမချတဲ့ hóde aññí éte gete hóde nize baze aññí hóde honó estemalor mazé ki nogorí, nogóli. Yá goráye nize baze hóde, nize baze báfedde baáre neeliyére, aññí uggúa óiyi de fáça gorá, añár dillán hóde bicí hósara, ar dil cánti nái, aññí hóde honó estemalor mazé ki nogóli. အိုကလေးဖြစ်တာ အိုကလေးဖြစ်တာကြောင့် လေတော့က ထွက်သွားလို့မယ်လို့ ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်။ လေတော့က ထွက်သွားလို့မယ်လို့ ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်။ Éte gete hóde bilottún hóde neeli zaibó bóliyére ki goijjé, faisala goijjé. Aññí hóde honó estemalor mazé hóde nogorí de uggúa hóde ki gorá, aññí bilottún neeli zaiyum hoiyére ki goijjé, nizega nize bóle ki gorí félaiye, faisala gorí félaiye, gorawáye. Toi eçé giróssaye, ete górottú neeli giyé, giróssaye gorawáre átot loi de dahá zar sai. လက်သမားကြီးကို အိုအဲကလေးက သူလေတော့က ထွက်သွားတော့မယ်။ လက်သမားကြီးက yá zaiyére goráye háilláre hoibó de. လက်သမားကြီးက háilláware, အိုအဲကလေးက e gura fáça zibá asé gorá íbaye. Girósore fáça gorá zibá asé íbaye. သူလေတော့က ထွက်သွားတော့မယ်။ Tuáñr hóde bilottún hóde aññí neeliyére zaiyum boi. Girósore zaiyére hóde fáça gorawáye aññí tuáñr bilottún neeliyére zaiyum boi bóli hoiyé. သူ့ကို စွန့်ပစ်လိုက်ပါတော့လို့ သွားပြောတယ်။ Hóde tuñí hóde añáre hóde ki gorí de, félai di félo. Goráye hóde aññí tuáñr bilottún neeli zaiyum boi, tuñí añálla bóli eto hoctho for, bar bar zehén fanir áñça foré, tuñí añálla bóli zehén hóra no zogói, aññí tuáñr bilottún neeli zaiyum boi, tuñí añáre félai di félo. Endilla hoiyére fáça gorawáye girósore hoiyé. သူ့ကြောင့် étolla bóliyére, လက်သမားကြီး háilláwaye giróssaye, giróssare, သူ့ကြောင့် tuáñlla bóli, လက်သမားကြီး háilláware bóle, ပူပန် ဖန်ရတာကိုလည်း တောင်းပန်တတ်တယ်။ သူ့ကြောင့် လက်သမားကြီး ပူပန် ဖန်ရတာကိုလည်း တောင်းပန်တတ်တယ်။ Hóde tuñí hóde añáre hóde ki di félo? Ezazot di félo. Tuáñttu zehén, egeza egeza zehén, áñça zehén foré, tuñí añálla zehén ki ói zogói, hóran zehén ói zogói de, yíanolla bóliyére tuñí añáre ki di félo? တောင်းပန် mane ezazot di félo. Tuñí añáre ki gorí di félo? Maf gorí di félo, eri di félo, sári di félo. Tuñí añáre ki gorí di? Maf gorí di félo. Endilla goríyére e hotágan fáça gorawáye girósore hoiyé de. Nisor sábagiyanor mazé fáça gorawáye bekkín hoiyé de, háre girósore hoiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.